Good morning! Masudan kay buwad o pipino. Pakitang duha ka chikiting ma. Padara, ang uring. Samok mo ron. Samok mo ron. Uy, magsamok daw. Limbat. Luwag ha. Nakupog sili. Pastilan, hawa na berkat. Baru dah. Bayang mangga. Bayang mangga. Ito yan. Oh, kaong. Ming! Ming, Ming! Oh! Langga. Wala pariha sila. Tanong mama. Ayun na, ayun na. Napalhag mo po ma. Tundog yun sa biyada. Milo, Milo. Puro cellphone na kalat ha. Ilang na lang ha. Piya. Tandang yung kumban. Hindi na. Bukog na, dali! Buwad to? Marok na. Ano to?
Dugtong dito. Dugtong lang po ilat. Ilat yan. Baba. Ma, Ito man. baso. Di. Pindot na naman. Napanood ko. Di, lagi. Ay, ito to mama. Hawa. Pamilaan ng habol tra. Sabi, buk mo yung papa gabiin, oh. Maro ka ako pa yung ilad pero akong mana yung magsabi. Mana ka. Nag-eh. Hiya, bilig. Hiya, bilig. Kok mah? Sambil ya. Pamelo na nag-anam. Kita pa manok logan. Hay para ba tra mang laba pa ko. Thank you. Hoy.